saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwene mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo kana nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta EACC yĩtũmĩka naĩ kĩũteti kũnyamaasya magavana ma ũlei. Amwe ma ma MCA Masakũ kwenda EACC kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa spika Kĩũsya. Ndambũka ya Ruto Ũkamba kũveva yĩtila. Ruto ayenda atongoi onthe ma Ũkamba kũkonw'a. Na Kindiki kũtavya Gachagua kũtaanĩsya na ũteti wa kaũ, ĩtina wa Gachagua kwasya kula syang'ewa 2027 kũkokitwa. Kũnetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya vanene kũsiĩĩwa na kũlũngw'a kwa Martha Karua nthĩ ya Tanzania kavindanĩ kala ĩtambũkĩte nthĩ ĩsu nĩ kana kũthi kotinĩ kũmũwakilisha mũteti wa nthĩ ĩsu Tundu Lissu. Aineena kavindanĩ ka kwĩtĩkĩw'a mauta kwa Askofu Patrick Munuve wa kanisa ya ACK Masakũ, Kalonzo nĩwasya ĩtambya yĩĩ nĩ ũvathũkanu na aki sya mwene nthĩ na ũvathũkanu na mĩao. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaelesya kũlea kũanĩwa kwake nĩ ũndũ maovisaa ma kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani EACC meũtwaĩsya wĩa aiweta metũmĩa ovisi naĩ, ayasya amwe ma atongoi metũmĩa mũvĩa ũũ naĩ kũnyamaasya magavana ala me ngalĩko ya ũlei. Maũvoo aa me nake Daniel Mwongela. Kanisanĩ wa ACK wa Cathedral vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper ndaneena ndatĩka maũthũ ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya kwĩtĩkĩw'a mauta kya Bishop mweũ wa Diocese ya Masakũ Patrick Munuve nĩwaumanĩa vanene kĩko kya Martha Karua kũsiĩĩwa kũlika nthĩ ya Tanzania, vala waelesya kyu ti wonany'o wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua kana East Africa. Mheshimiwa, just take this and I conclude. Mheshimiwa Martha Karua has exited Dar es Salaam because I have worked for a very large portion of my political life for integration of East Africa. And I, for example, believe the professions, the architects, the lawyers should have the right of establishment so that a Kenyan advocate can open offices in Dar es Salaam. But Martha Karua has been mistreated today. We stand in solidarity with her. But we want to say, let us give space for integration of the professions. Martha Karua tried to go and represent also Besigye in Uganda. I think eventually she was able to practice. And of course, another license. This is important for you, bishops, as you pray that we are living in a region which needs greater integration. Ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa silikalĩ yĩeke kũtũmĩa nzama ya kũkitana na maũndũ ma ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya, EACC, maũndũnĩ ma kĩsiasa. Ndawete kana magavana ala mateũkwata mbau silikalĩ kwa oyu nĩmaendee na ũtũmĩwa maovisaa ma EACC nĩ kenda matonye kwĩkĩwa nthoni na aivu kwa ene nthĩ ala mamokũnĩie kula, ũndũ ũla waelesya kana ndwaĩlĩte kwĩthĩwa vaa nthĩ ya Kenya. When governors, like Governor Wavinya, extend courtesies to the church, that is to be appreciated, and I thank you that you have appreciated that. But you know the others who now say, because I'm sure they have a vote that they can work with the church in that regard. But we know that Governor Wavinya is being looked upon because she is not toeing the line of those in leadership at the highest level. And we said it the other day, when we went to Sultan Hamud, that there are those, if you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now, please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom. Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained search warrants to go and search his house. Their intention in Governor Natembeya ashikwe, ashikwe tu, aonekane ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, gavana ameshikwa, alafu wamwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. Nake gavana wa kaunti ya Masakũ, ndaneena ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea kũthũkũma kwa vakuvĩ na atongoi ma kĩndĩni nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Masakũ nĩmatongoew'a ũndũ vaĩlĩte, o na kũlya kanisa yĩendee na ũvothea atongoi ala me ũtongoinĩ matonya ũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. To thank Almighty God for giving us a new bishop in Machakos County for our ACK Church. We thank God for that. Bishop, we know it is God's will that you're the bishop here, and we as a government will support you to do God's work. Na tumwombee bishop, na tuombee kanisa, ndio kanisa liweze kusimama. Bila kanisa na kutokumjua Mungu, sisi ni bure kabisa. Lazima tukae ndani ya Kristo, na tukikaa ndani ya Kristo, mambo yetu yote yatakuwa mazuri. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa ACK, kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ matongoew'e nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ĩsu Stephen Nzue Mwanthi na ndongoi ya ala anini Judas Mbili Ndawa nĩmakũlya mũvĩa wa EACC ũlikĩlĩĩle katĩ na kwĩka ũkunĩkĩli kũkonĩa ovisi wa spika wa Masakũ Ann Kiusya kwa kwĩthĩwa akwamĩtye ũthũkũmi wa mbunge ĩsu na kũkwatana na amwe ma ambunge kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũvalany'a ũthũkũmi wa ngavana Wavinya Ndeti kwa kwĩkĩĩthya budget ya mbunge ya kaunti ya Masakũ yĩnavĩta. Maineenea kanisanĩ wa Jeshi la Wokovu Matuu Yatta, ma MCA nĩmaweta no nginya maĩkĩĩthye kana spika Kiusya nĩmamũvetanga ovisinĩ kumana na mathĩna ala maendee na ũkũsĩ wa mbungenĩ ya Masakũ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũnini ũyũ wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaweta kana spika Ann Kiusya akwatanĩte na amwe ma mbunge kauntinĩ ya Masakũ kĩlelonĩ kya kũvalany'a ũthũkũmi kana ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Vaa yumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani, EACC, kwĩkĩa ũkunĩkĩli ovisi wa spika wa kaunti ya Masakũ. Nũtĩsũvĩte spika mwaka wa mbee, wa kelĩ na nusu, na tũkona vate kĩndũ kĩkumĩla. Yu nĩvavikie vandũ ta mwĩai, yu atwathũkie tĩke spika ũngĩ nĩ kenda syĩndũ sya Masakũ sitonye kũsonga na mbee. Spika ndĩmwona na Caleb na mheshimiwa wa vaa mwana. Intention yoo measya meenda ũvinyĩanĩsya ngavana Wavinya ndakathũkũme nĩ kenda 2027 mamumye kĩvĩlanĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩendee vaya. Meenda kũmake sure kwĩna thũkũma. Na kĩtumi ũvingie mbunge. Mbunge ya Masakũ ĩvingiwe, vatelete myei ĩlĩ mwaka ũthele, nĩtũtũmĩte wĩa wa ũseũvya budget. Budget ĩla ĩkamũthũkũma, budget ĩla ĩkekĩa lelũ wa Equity Road. Lakini ĩtalũngĩlw'e teewa tĩnũke, akavingwa mbunge enda. Nĩ kenda mwei wa mũonza, mwei wa thanthatũ wĩthĩe na tĩkavĩtũkye budget ya county, wĩthĩe kwĩna maendeeo Masakũ, ũtw'ĩke Wavinya nũleile ũthũkũma. Na ĩndĩ we, ĩla wale ũthũkũma, ti mwale ũthũkũma. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo tũkũleana nasyo tũkwasya. Madam Speaker no athũkĩange, ketha nĩwendekee mũno na Caleb na Kawaya tũmũnenga mo, akathũkũmĩa mo, na ĩndĩ ailekya kaunti ya Masakũ na mbunge ya Masakũ nĩ kenda maendeeo maendee na ũthũkũma o tondũ kũendee. Na ithyĩ ta ayumbe tũtiũlekya. In fact, ĩtenda ũthokya bodies ta EACC isyũka ũchunguza information ĩsu twĩ nayo. Nzue weta kana ve na athũkũmi maĩvawa kwĩsĩla ovisi wa spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ, o na ĩtina wa kwĩthĩwa kandalasi syoo syathelile. Mwana ũsu wa spika ũndũkũwetwa aandĩkĩtwe Masakũ ta mũui. Na we mwene akasyoka ĩngĩ, o we akaandĩkwa Ilovi ta nasi. Wakwata mĩsala yĩana? Mwana ũmwe akwataa mĩsala ĩlĩ. Ilovi akaandĩkwa ta nasi, Masakũ akaandĩkwa ta mũui. Na ve aheshimiwa me vu ndesĩ me na thĩna mwaũ mekũya ngewa ya oversight. Kĩla kĩngĩ ũkũ oversight nĩ kyaũ ketha wĩna such an information. Kũvalũka kwa mbunge ya kaunti ya Masakũ kumana na ũtongoi mũthũku wa spika wa mbunge ĩno Ann Kiusya nĩkwakwatwa mbau nĩ MCA wa Matuu Judas Mbilindawa. Ndeto syake ila syongelwa vinya nĩ MCA wa Katangi Felix Ngui, aiweta kana no nginya spika Kiusya avetangwe ovisinĩ kwa kwĩtha atũmĩĩte ovisi wake naĩ. The residents of Machakos are not represented. Nũndũ vala mwaĩtwe yu represent we mbunge nĩyeekie ata? Nĩyavingiwe. We are calling upon the speaker. E vala ũĩ amanye kana she is in contravention of Article 1 of the Constitution. Na hiyo ambayo katika contravention of Article 1 ya katiba, hiyo tumeita gross violation of the Constitution and you are not fit to hold any public office. Ũu kĩtawandĩka valũa, ũlisaini, andũ ma Masakũ makawakilishwa, ũla marũmani makekata, makawakilishwa. Spika wa Masakũ Ann Kiusya, tĩmũvutia kũtũmĩa ovisi wake naĩ. Mũkwelewa? Yaani mbesa sitũ sya assembly sikatũmĩwa kũandĩka mwĩĩtu wake, na imwĩvĩaa ndeke, na mbesa sya mbunge imũtwaa UK. Masakũ ta kũte syana ingĩ syĩle kũandĩkwa. Nĩ mwee vala ũĩ kana vai ndii ataenda nyumbani. Mũkwelewa? Nĩ kenda enũke, mwĩĩtu ũsu wake enũke, tĩmanthe kana kangĩ ka Salvation Army, tĩnenge ũsu na nĩkĩte mwĩĩtu wake. Kavindanĩ kau nake MCA wa wadi ya Ndalani, Francis Kyalo Kĩtaka, nĩwaweta kana kũvetangwa ovisinĩ kwa spika wa kaunti ya Masakũ kana wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ti kũmwonea ateo nĩ kũatĩĩa ũw'o, ayumya wĩtano kwĩ atongoi kũtũmĩa ũtongoi woo nesa kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Isu sya mbunge mũikalikĩĩle, nĩ sitũ, nĩtĩũkũna nesa, na vai mũndũ tũkwonea. Wĩsĩ kwonea mũndũ nĩ kwilĩĩla mũndũ makosa mate kyaũ, matevo, ti ũw'o? Na ĩndĩ ndiumya wĩtano kwa andũ onthe mena maovisi Kĩtaka nthĩnĩ. Ewa mheshimiwa yasya nĩ myaka ĩlĩ na nusu. Ũkw'o nũona mwei ũya tũkĩte tĩtha takũna ĩtatũ. Ĩtiendeea o tĩyasya ĩtĩĩka. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mĩvango ya ndambũka ya maendeeo ya President William Ruto nĩendee kana nĩĩthĩĩtwe ĩiveva ĩitila. Kwa vakuvĩ myei ĩlĩ oyu ĩthĩĩtwe ĩiveva ĩitila kumana na itumi mbingĩ sya mĩũngamo ya kĩũteti na ũtonyekanu nthoni sya ũai mũthũku wa kĩmaendeeo. Ĩlembetanĩ syĩndũ ila yu syendee na kwĩyumĩlya tasyo itui nene ila itumĩte ndambũka ona ĩmwe ya kĩmaendeeo ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩtianĩ President Ruto kyumwanĩ kĩĩ akomanĩte na atongoi ala meekĩĩte silikalĩ ya broad-based government nũlũlũmĩĩlye no nginya mĩvaka ya kũsola ndambũka yake Ũkamba ĩkathanthangw'a na ĩiete vamwe atongoi onthe ma Ũkamba ateo mũtiani mũmũ wĩthĩwa kũmasesenga ateti mũlengonĩ wa Wiper kwĩkonia na syĩndũ sya President William Ruto, ũla kwĩanana nake Kalonzo nĩ lasima enũke mwaka wa 2027. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũneenany'a kũkũnya ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba wĩthĩĩtwe vo oyu kwa myei kauta. Ya mbee weeyumĩlilye mũthyanĩ wa mwei wa katatũ ĩtina wa President William Ruto kũtwaĩĩsya ũmbano wa kũsola ĩũlũ wa ndambũka ĩĩ na ateti mũlengonĩ wa broad-based kuma Ũkamba. Na Akamba nĩmethĩĩtwe maikũlya nake mũsumbĩ eũka kũũ kwitũ ĩndĩĩ. Na ĩ discussion ĩsu nĩyo tweethwa tũimĩneenea kũka kwake, na ũkũkanĩ kwake, manufaa ma kũka kwake, nĩ ũndũ nĩmwĩsĩ kana mũsumbĩ aithi vandũ aendaa na kĩkavũ, kĩkavũ kyusĩte nĩ benefits. Na also kwanzĩa a discussion, kana kwĩthwa na discussion ya matukũ make ma kũvisit kĩsio kitũ, nĩndĩ that is what we have been discussing. Na jumwa ũmwe ĩtina wa ũmbano ũũ, President William Ruto ĩngĩ nũtwaĩĩsye kĩkalo na ateti o aa kũsũanĩa ĩngĩ ĩũlũ wa ndambũka ĩno. Ũmbano wa kyumwanĩ kĩĩ wĩneesya mũthya imwe sya ndongoi nene silikalĩnĩ ta mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, eweta kĩkalo kĩĩ kĩkaendeea ateo kwa nzĩa yĩ na ũthanthau na kwa kũkũnya ateti angĩ aingĩ kuma Ũkamba Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ yu tũkwatie. Ama mnasemaje? Mũtea wa savalĩ ĩĩ ya President Ũkamba wĩthĩĩtwe nĩ ũndũ wa kũkony'a atongoi onthe anyuve ĩlembetanĩ yĩĩ kũatĩanĩa na President Ruto ndambũkanĩ ĩĩ yake. Ĩvindanĩ mĩtitiano ya President Ruto na mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ũendee kũlũmĩlĩĩlya vinya wa ũlei, yĩendee kwĩkinyĩa. Namba sya Ruto Ũkamba kĩ-ũtongoi nĩ nini mũno, nĩ ĩũlũ wa ayumbe onthe 22 kaũndĩnĩ itatũ sya Ũkamba. Wiper yĩna ayumbe 16, nayo ngalĩko ya silikalĩ yĩna ayumbe o thanthatũ oka, ivĩla sya ndongoi ya aka, maseneta na magavana syonthe syaendie mokonĩ ma Wiper, na vethĩĩtwe vinya mũno kũete vamwe ateti aa ma Wiper mĩkutanonĩ ya President Ruto ya oyu mĩtũkĩ, o na kũvikĩa ĩla ya tene. Na vai na thĩna wa kũthi kwa mũsumbĩ, lakini kyakwa kya kũkũlya nĩ, no mũvaka tũthi kwa mũsumbĩ nĩ kenda isamũ silekw'e twĩaumye ma koti? Twaĩlĩte kwĩthĩa tũkwĩndĩli na andũ ma REREC kĩsitima, twaĩle kwĩthĩa twĩndĩli na andũ ma Kenya Roads Board, twaĩle kwĩthĩa twĩndĩli na andũ ma KeRRA, twaĩle kwĩthĩa twĩthi kwa Kenya National, I mean, Kenya National Highway Authority nũndũ wa nzĩa sitũ. Kwoou nyie kyakwa kya kũneena nĩ kana mũsumbĩ ndaĩle kwĩthĩa akweteela andũ mathi kũla wĩ, maendee maĩlĩte kũ flow, matakwĩsĩla vala ve mũsumbĩ, maatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte kwĩthĩa sikũatĩĩwa. Kenya yaitũ ĩkatw'ĩka kĩla kĩndũ kyonthe na lelũ wa kũka wa kũi tũkanĩ tũtũ tũti tũkaendaa kwa mũsumbĩ, ũndũ ũsu ndikwona ũtonyeka. Kwoou nyie nĩtonya kũkũlya mũsumbĩ alekye na ehakikishe kana systems nĩsyathũkũma. Na systems syathũkũma, vaĩthĩa andũ ma ngalĩko ya Akamba atĩ mathi State House kenda manengwe maendeeo. Maendeeo maĩlĩte kwĩthĩa me flow straight to mwananchi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, we mwene ethĩĩtwe na mũũngamo mũlũmu na ũtathingithĩka kana silikalĩ ya President William Ruto mbee nĩyaaisye lato ĩtina wa kũtembwangwa nĩ mũiko wa Gen Z mwaka mũvĩtu, na ũtongoi wa silikalĩ ĩĩ oyu ũina vata na vaita kwa mwene nthĩ o na ũmwe. Kalonzo nĩwaleanile na silikalĩ ya broad-based ĩla ĩthetete vamwe mũnyanyae wa myaka mingĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga na President Ruto, na oyu e ngwatanĩonĩ imbya. Thĩna ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua katĩ wa ateti angĩ, na ethĩĩtwe aiweta President William Ruto kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ, no enũkie mũsyĩ kulanĩ inene syũkĩte sya mwaka wa 2027. We would take him home. And it is not us, it's the Kenyans, the suffering Kenyans, the jobless Kenyans, the Kenyans whose payslips have been reduced to nothing but shambles. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Kelĩ kĩnene ndambũkanĩ ĩĩ ya President William Ruto Ũkamba nĩtonya kwĩthĩwa yĩiveva yĩitila kumanwa na maũvalũku ma maũthũkũmi ma silikalĩ ĩlembetanĩ yĩĩ. Mĩlati mĩnene ya silikalĩ nene ĩla mbingĩ yambĩĩie silikalĩnĩ mbĩtu, ta malelũ manene wĩvo wa Kĩbwezi kũthi Kĩtui nginya Mwingĩ ũyaaĩsa kũthela. Ĩngĩ ngewa ya silanga mũnene wa Thwake kũminũkĩlw'a yatw'ĩkie wano. Ũthũkũmi mũsyĩnĩ mũnene wa Konza Technopolis o na ũineeneawa kũmanyĩkana ũvikĩte va kwa oyu, o ũndũ ũmwe na kĩtau kya malelũ maingĩ Makueni kwĩsĩla Masakũ nginya Kĩtui, ala President William Ruto mwene wathanaa ĩvindanĩ ya kampeini, ala kũka kũvikĩa oyu, ũnĩ woo ũtesĩkĩe ũkonekana nũũ. Lazima tupange barabara za hapa Kibwezi. Ndio sababu tulikuja hapa Kibwezi, tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, saa hizi karibu inafika Mwingi. Tumefikisha almost 70% construction ya Thwake, na tumesema wakati tumeketi chini na viongozi wa hapa Ukambani ya kwamba kwa vyovyote safari hii lazima tulete maji hapa Ukambani kwa sababu mmeuliza. Tunaelewana ndugu zetu? Dam ya Thwake phase 1 ni 30 billion, phase 2 ni 25 billion. Mimi nawahakikishia hiyo dam ya Thwake tutakamilisha na tutaanzisha dam zingine ndogo. Tumekubaliana 120 hapa Ukambani ndio tuwe na maji ya kutosha, maji ya matumizi nyumbani, ya mifugo na ya irrigation, ndio tuweze kubadilisha hii Ukambani, tukibadilisha Makueni. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Inye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndatĩka mbũthũ ite vaasa wĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo aũnengelelye livoti ĩno kwa wĩthĩano nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩsonga na mbee nĩ kana mĩthenya ĩlĩ mbee wa ũmbano wĩ mwanya kũtwaĩĩw'a katĩ wa President William Ruto na atongoi ma Ũkamba State House kũvanĩĩa ndambũka ĩĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwendaa atongoi onthe ma Ũkamba kũia ũtee mĩlengo yoo ya kĩũteti, kũkwatana na kũthokya President Ũkamba nĩ kana kũtetheka na mĩlati mĩnene ya maendeeo ya ilovia ila ityaa silikalĩ ya katĩ. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC mũsyĩnĩ wa Emali nĩ kaũntinĩ ya Makueni, Doctor Wambua nĩwawetaa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa ateti ala me ngalĩko ya silikalĩ kuma Ũkamba vamwe na ala me ngalĩko ya ũlei nĩkyo kĩtina kĩnene kya ĩlembeta ya Ũkamba kũendeea na kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Ainengana ngelekany'o ya atongoi ma ĩlembeta ya Central na ĩla ya Nyanza, ala ona kwĩtha matethĩtwe maikwata mbau silikalĩ methĩĩtwe maikwatana na kũthokya President William Ruto malembetanĩ moo kwa ndambũka sya maendeeo. Doctor Wambua nũweta Ũkambanĩ wĩthĩĩtwe ũikosa mĩlati mĩnene ya maendeeo kumana na kumya ngingo na kũleana na silikalĩ ya katĩ, ĩla ĩtiawa na kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kya budget ya Kenya. Mũsumbĩ nũkwenda kwa kũũ Makueni kũtambũka ndambũka ya Ũkamba. Na yo yu kĩla ndonya kwĩa atongoi maitũ onthe nĩ kwĩtha ti vati va Ũkamba kũka weka, nĩwendete akathi Central, akathi Rift Valley, akathi Western, na akathi Luo Nyanza, mamũnenge opportunity. Nĩ ndonya kũlya atongoi onthe ala ma opposition, ala me silikalĩnĩ, onthe ma unite for the sake of development of our people. Tũiketĩkĩle kĩmena kitũ katĩkatĩ wa atongoi, kana atongoi amwe wĩthĩa matakwenda ala angĩ wĩsĩthĩa kũu yu, kũu kwitũ nĩtwamisi maendeleo nũndũ wa kuvuta ni kuvute ĩtevathi. Matukũ 21 mbikia matukũ 23 ma mwei wa katano nĩw'o ndambũka ya maendeeo ya President William Ruto ĩnavanĩiwe ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Ĩndĩ ĩtina amwe ma atongoi ma ngalĩko ĩlĩ kũtea ũmbano ũla ũnavanĩiwe State House kyumwanĩ kĩĩ na ndambũka ĩsu yathamĩĩw'e kwavanĩĩwa ũmbano ũngĩ ta ũsu wa katatũ wa kyumwa twathi. Ũmbano ũla ũthoketye atongoi onthe ma vaa Ũkambanĩ mbikia ala me ngalĩkonĩ ya ũlei. Vaa Doctor Wambua ĩkũlya atongoi aa kũvika ũmbanonĩ ũsu kwa wingĩ na kwĩtya mĩlati ya maendeeo ĩweta kũvika ũmbanonĩ ũsu na kũthokya President William Ruto. Ti wonany'o wa kũthũkũma na President Ruto, ĩndĩ nĩ kũthũĩa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkambanĩ. Oyu President etana, ĩla mũsumbĩ kwesa kwĩtana, andũ ala me, kĩla mũndũ area yake yathi, kĩla mũndũ ena mahitaji tofauti tofauti, kwĩ project tofauti tofauti syĩ katika kĩla sub county kuma Makueni. Kĩla mũndũ athi present mathĩna make, wĩthĩ mbesa twĩ nasyo, twĩ na kĩla twĩ nakyo, mbesa syena silikalĩ for the time being. Mwĩkana mbĩko president, mawasilisye matakwa mo, president azi no kũmatetheesya, kana ndematetheesya. So, any call ĩla president ũkwĩta, andũ onthe maeka mathi ma president, nĩkwĩtha wananchi ona vaili, wananchi maendee na ũteseka. Doctor Wambua ũngĩ ndanaatĩĩa kũkosoa mũkwangũlany'o wa ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei vamwe na ala makwataa mbau silikalĩ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ, vala ngusanĩsyo katĩ wa ateti ala makwataa mbau silikalĩ no ĩmwe ĩkyangĩte kũkũĩĩsw'a kwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ kwa ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Ũngĩ kwĩthĩĩtwe kũlikĩlwe mĩlati ya maendeeo ta waki wa lelũ wa Emali kũthi Ũkĩa. Wasya wa Ũkamba atongoi ala onthe me katika mũondo wa opposition maikwĩw'ana. Ala onthe me katika, ti ala opposition, ala mengĩ me Wiper nĩ, wĩthĩa vu ve Wiper, ũtane mũndũ ũtane na MP, ũtane na MP ũngĩ, MP ũtane na governor, women rep ũtane na governor, governor ve andũ ũtakethya. So these things, these are the things that we are talking about that isyo tuma kĩsio kitũ kĩsyoka na ĩtina. Namo ala me katika silikalĩ namo wĩthĩa bado mena vuta ni kuvute. Wĩthĩa ve ala mekwenda kwasya ndĩsĩ ninyie nĩngwenda mũsumbĩ kũũ, mũsumbĩ kwenda kũũ nũndũ wakwa, ninyie ngwasya lelũ wa Emali kũthi Ũkĩa wakwe, ni aiye ninyie natwaie mũsala, aiye ninyie nekĩie budget. Yaani meivukusanĩsyu wĩsaĩthĩa kũũ kwitũ kwĩketha maendeleo nũndũ wa vuta ni kuvute. Kũũ kwitũ kũtitwe ĩtina since independence nũndũ wa vuta ni kuvute ya Kamba. Na kwĩsaĩthĩa maisa kuw'ana for the sake of development. Nĩmakũlya mew'ane na maendana na for the sake of the community, tũikwatanĩthya twĩke one thing, nĩ kana wĩsaĩthĩa ithyĩ nthara itũ twanengwa ndaĩa, Kenya ĩla ĩngĩ ĩnengwa ndaĩa. Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye twendee na kũmanyĩthya. We nĩ Nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 5 twĩ Makindu Skygo Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kana kethĩwa kula syĩkang'ĩwa 2027 kana IEBC kũtangaasa maũsũngĩo mate ma w'o, kaũ ũla ũkethĩwa kw'o ũkethaa wĩ mũvyũ kũvĩta ũla wakũsĩĩwe 2007. Kindiki nĩwamũtũla mũtĩ Gachagua kwa kũĩmĩa ũteti wa kaũ aiweta silikalĩ yĩĩtĩkĩlya kĩĩ kĩthĩwa aiweta silikalĩ ya oyu nĩyakwĩkĩĩthya mũuo na kana ũnyuvani wa 2027 ũkethĩwa ũw'o na ũmbĩlu. Mbungenĩ ya kauntinĩ ya Busia, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nũkũweta kana ĩvinda yĩĩ ta ĩte ya ũteti ĩndĩ nĩ ya kũmũthũkũma mwene nthĩ, vala waumanĩie ndeto sya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ũla ũnang'uthũliwe kĩvĩlanĩ Rigathi Gachagua, ũla nthĩnĩ wa kĩkalo kĩmwe na andĩki ma maũvoo ũnawetie kana nthĩ ya Kenya ta ĩtonya kwĩthĩwa na kaũ kana post-election violence ĩtina wa ũsakũani mũnene wa 2027. Also want to ask the people who are prophesying violence to warn them that our country has gone through very painful moments in the past because of political violence, and we would not want our country to go back there. Utterances by leaders from any political persuasions, prophesying violence, those utterances are unpatriotic and they threaten the security of our nation. Profesa Kindiki nĩwĩkĩĩthisye ene nthĩ kana serikali ĩkaĩkĩĩthya kana ũsakũani ũũ ũkethĩwa wa ũĩkĩĩku na ũmĩlu, na vala wasya wa Mũkenya ũkanengwa ndaĩa. Nimesikia viongozi wengine wakisema ya kwamba sijui kutakuwa na nini huko mbele to 2027, ati tena Kenya itakuwa na machafuko ya kisiasa. Kuna watu wanatabiri vita. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Kenya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki. As government, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the constitution demands of us. Tau nĩwetie kana vai vata wa amwe ma ateti kwĩthĩwa makwĩkũnĩa maleve kwa oyu, na vala yĩngĩ ũwetie nzĩa ya Kenya ta yakũnĩkie mũno kumana na kaũ ũla wakũsĩwe mwaka wa 2007, 2008. Ũwete serikali ndĩtĩkĩla ũneeni ũthi ata wa kũothothea nduthi katĩ wa Kenya. Wakati wa campaign ukifika, ndio wakati wa campaign. Sasa hivi ni wakati wa kusukuma mambo ya maendeleo, barabara na stima na maji, masoko ile tunajenga, ili watu wetu wapate fidia ya kura ambayo walipigia viongozi mbalimbali. I want to say, without any fear of contradiction, any leader who is encouraging early political campaigns does not wish our country well, because we cannot be a country that campaigns from day one, year one to year five. We must have seasons, and therefore it is unfortunate and unpatriotic to put the country on a campaign mode. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwanya, ndatĩka mbũthũ syũkĩte ũikomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa.